Amigos de Laredo, San Antonio o Corpus Christi, ¿están cansados de pagar de más por sus electrodomésticos? Necesitas venir a cualquiera de nuestras sucursales para que cheques precios, calidad y buen servicio. Justo porque tenemos todo lo que buscas: lavadoras, refrigeradores, secadoras y estufas. Podrás encontrar un poco más cuando nos visites en cualquiera de nuestras sucursales. Recuerda que no necesitas pagar de contado para tener la mejor calidad.